résurrection. C'est l'âtre d'autrefois, j'avais soif de les lire. La brume qui voilà le passé se déchire. Les lieux et les objets anciens chassent le soir. Je redeviens celui qui voyait son espoir courir, tumultueux, vers la plaine enchantée. Qui, pour ouvrir son âme à la vie exaltée, pour entendre la voix frémissante des cœurs, pour capter le parfum du rêve et les couleurs, demandait un venu, amour incendiaire. Celui qui, tressaillant de sa force plénière, sentait tourbillonner ses pensées, ses désirs, et les voyait, de jour en jour, se départir de leur charnelité, d'abord incitatrice, puis s'affiner dans la douceur du sacrifice, s'élever, pour me pur émergeant du chaos, jusqu'à l'extase. Un flux d'aimants gagne mes os, et le présent et le passé, fondus ensemble, forment une magique atmosphère, et je tremble, ainsi que je tremblais, aux vigiles de mort. Et maintenant, hélas, j'ai soif des anciens jours.